ya estuvieron por aquí, o este es el arte moderno más feo que he visto. No eres gracioso, eres un Clorback Barblernick. Por favor, Star. No puedes estar enfadada para siempre. ¿Qué? ¿Tengo que poner la carita? Sabes que no puedes resistirte a la carita. Sí resistió la carita. Vamos, Star. Esto no es divertido. Te equivocas de nuevo, chico verde. Tus formas animales no pueden protegerte para siempre. No quiero lastimarte. Y no creo que tú quieras lastimarme. El dolor no es lo que nos divierte. ¿Quién lo diría? Sigan jugando rudo y terminarán lastimando a personas inocentes.